Banyaknya di toko tuh habang, hijau, ungu, hirang, putih, macam-macam. Pian biasalah lalakian tulak ka urang bajualan baju-baju dalam, biasalah. Nang bajualan kutang, bajualan cawat. Bisalah pian lalakian batutukar situ? Kada bisa leh. Ya, ma ai, harus dibiasakan lalakian ai. Mun ulun tabiasa ka situ sudah. Mbah ai. Sampai nah artinya nomor kutang bini gin hapal. Kan kaya itu urang. Urang bujur-bujur cinta tuh kaya itu loh. Orang bujur-bujur cinta itu mengetahui dengan orang yang dicintainya dari A sampai Z. Pian cinta wan Nabi Muhammad, digali bujur-bujur sejarah Nabi Muhammad. Kaya itu, jangan cinta-cinta haja wan Nabi Muhammad, jangan kada tahu. Siapa jua urang abahnya Nabi? Tahu am ja. Cintalah kaya itu. Urang cinta tuh mempelajari bujur-bujur. Kita cinta wan bini kita, mulai A sampai Z paham. Jangan artinya karudungnya, nomor kutangnya tahu. Kan kaya itu. Ya Allah. Koler ha aku nyambat nomor kutang bini. Kena padahal urang talalu vulgar pulang. Ungah banar guru ni jar. Kadada ungah, biniku jua. Jangan nyambat bini urang, maka luput. Ya lah, nya ukuran kutang tu paling halus 32 asanya. Itu paling halus. Takuni binian kada percaya. Itu paling halus. Bujur kada, Bo? Bo, bujur kada? Nah. Itu paling halus, Bu ai, 32 tu ujar. Inya kena pulang ada serinya, ada A, ada B. Nang mana A tahalus, kena B taganal. Itu lalakian ai. Kada tahu di kutang buhan pian nih. Tahu macul kutang haja, nomornya kada tahu. Kan layau caramah ini. Hari hujan nih, Bang, jadi pina mauk. Sudah, kembali ke pembahasan. Nah, iya pulang. Berarti tarusakan kisah kutang ai, mujang pulang. Ini buhan mana live streaming nih? Ha? Ngarannya apa? MRE. Lain. Al-Fatah. Oh iya, jangan dijuduli kutang lah, awas ikam tampar banar. Timbul kena judulinya, kutang aja judulnya. Ikam kutampar tu pang bila ketahuan ku manjuduli kutang kena. Timbul tulisnya judulnya di YouTube, Kutang Bini Guru Yanor. Nah, camuh ham. Katulahan ikam lawan aku. Wali kita. Doakan hujan taduh. Hujan oke aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله القائل: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الكبير. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله البشير النذير. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد السراج المنير، وعلى آله وصحبه وذرياته وأتباعه إلى يوم المصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، أما بعد. Yang mulia para habaib, para syaraif, serta para alim ulama, guru-guru agama, bil khusus tetamu kita dari jauh, qori dunia akhirat, jar Guru Udin, yang tadi baru saja melantunkan ayat suci Al-Quran kepada kita, Guru Mahmud Syarkani Al-Banjari. Doakan sidin kaya itu aja. Panjang umur, sehat afiat. Mudahan kawa nambah bini. Tampulu bini sidin kada umpat. Serta yang ulun muliakan tutuha-tutuha masyarakat, wabil khusus yang ulun hormati keluarga besar Haji Ipin yang menjadi wasilah berkumpulnya kita pada siang menjelang sore hari ini. Semuanya yang hadir yang ulun hormati, mudah-mudahan semuanya dapat rahmat yang banyak serta banyak dapat pahala. Wabil khusus nang bahujan, nang artinya kada dapat kanaungan, mudahan pahalanya lebih banyak daripada kami nang banaung. Karena pahala itu biasanya diukur al-ajar ala qadrin nasab. Pahala itu diukur berdasarkan uyuhnya pian. Ulun nang banaung di sini tauyuh pian nang bahujan di sana. Maka insya Allah pahala nang tabasah lebih banyak kira-kira daripada nang takaring. Jadi kepada pian-pian nang handak banyak dapat pahala, silahkan bahujan. Bapak Ibu hadirin sekalian, rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, hari ini Allah mengumpulkan kita berada di dalam bulan Rajab yang mulia. Kita mengingat akan sejarah yang sangat penting yang pernah terjadi kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu sejarah di Isra dan dimi'rajkannya beliau. Kapan Isra Mi'raj itu terjadi? Ulama berbeda-beda pendapat mengenai kapan terjadi Isra Mi'raj. Bahkan perbedaan pendapat ini ditulis bulannya pun berbeda-beda. Tanggalnya memang sama. Isra Mi'raj itu terjadi tanggal 27. Tapi bulannya balain-lain. Ada yang mengatakan Isra Mi'raj 27 Rajab. Ada yang mengatakan 27 Ramadan. Ada yang mengatakan 27 Syawal. Tapi pendapat nang dua ini kada masyhur. Yang diamalkan dan paling dikenal di mana-mana dan dalilnya paling banyak adalah tanggal 27 Rajab. Umur Nabi pun balain-lain. Ada yang menulis dalam kitab sirah, umur Nabi Isra Mi'raj 51. Seperti dalam kitab Nurul Yaqin, kalau tidak khilaf. Ada dalam kitab Dau'us Siraj, umur Nabi 52. Tapi ulun lebih senang memakai tulisan Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Smith dalam kitab Syarah Hadis Jibril. Beliau menyebutkan, wa umruhu sallallahu alaihi wasallam, ketika Isra Mi'raj itu umur beliau ihda wa khamsuna wa tis'atu ashhur. Umur Nabi 51 tahun 9 bulan. 51 tahun 9 bulan. Itu umur Nabi rahatan Isra Mi'raj. Pendapatnya balain-lain. Ketika kita melihat dan mendengar perbedaan pendapat itu dalam agama, hendaknya kita baisi sikap menerima dengan legowo, menerima dengan lapang dada. Boleh pian umpat pendapat manapun, yang penting ada referensi, ada dalil, dan bisa dipertanggungjawabkan. Ya Allah, ya Rasulullah. Ganal, ganal pahalanya, ganal. Itu pahalanya ganal banar. Paling ganal pahala itu. Talee, talee, talee. Ganal banar pahalanya ta. Untung kada laptop tadi digugurinya, ha. Ayo ha, kada kawa ai. Kita ni, anu, doa kita ni kada capat kaya Habib Soleh Tanggul pang. Jaka kaya Habib Soleh, panas, langsung panas. Nah, hujan rahat dadarasannya kaya ini, nah, suruh taduh, munnya kawa pian. Bisa rame orang minta banyu isuk ka rumah pian. Mun jaka Habib Soleh Tanggul ni selesai dah. Taduh, jar sidin, langsung taduh. Hujan, jar sidin, dasar mana yuto. Daras tu pang. Hujan tu daras lah, lain labat. Daras, mun labat tu kawa dilarap. Daras, lain labat, labat kawa dilarap. Jadi, menyikapi perbedaan pendapat itu hendaknya kita menerima dengan hati bersih. Silahkan orang lain handak berbeda pendapat dengan kita, kita wajib menghormati. Selama perbedaan pendapat itu tidak melenceng dari jalur yang sebenarnya. Beda pendapat boleh, beda pilihan boleh, beda partai tidak masalah. Mau pian umpat Anies, silahkan. Mau pian umpat Prabowo, monggo. Mau pian umpat Ganjar, silahkan. Pian umpat nang mana, Guru? Anies kah, Prabowo kah, Ganjar? Ulun umpat bini ulun haja. Nyata nyaman. Balalapah maumpati urang, ya lah. Umpat bini haja gin. Bini hakun mambawa, ya lah. Apang, tinggal mangayuh ha lagi pananjak. Berbeda pendapat boleh, persatuan tetap dinomorsatukan. Beda partai, silahkan, persatuan dinomorsatukan. Beda pilihan, oke-oke saja, yang penting dijaga kuat. Kada boleh kita bercerai-berai. Hanya gara-gara beda partai, beda pilihan, beda pendapat, kita bakal hungang. Hah? Jangan sampai demikian. Sudah. Jadi itu penanggalan Isra Mi'raj terjadi 27 Rajab, umur Nabi 51 tahun 9 bulan. Diperkirakan Isra Mi'raj itu terjadi 1 tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Setahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Kurangi pang ihonya. Terlalu banyak iho. Kurangiakan. 1 tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah, itu kejadian Isra Mi'raj. Jadi nyaman banar kita maitung tu lah. Jurang Isra Mi'raj itu berapa tahun sudah terjadi? Wayah ini hijrah sudah 1445. Isra Mi'raj 1 tahun sebelum itu. Berarti Isra Mi'raj sudah terjadi 1446 tahun yang lalu. Nyaman aja mehitungnya. Tapi ini perhitungan kalender Hijriyah. Adapun kalau kita menghitung pakai kalender Masehi, Isra Mi'raj itu terjadi sekitar tahun 622 Masehi. Wayah ini 2024. Nah, tu angkanya pasti balain. Tabanyak angka kalender Hijriyah ketimbang angka kalender Masehi. Jumlah tahunnya pasti balain. Inya pian kalender Hijriyah itu kan normal hitungannya. Mun kada 29, 30, 29, 30, 29, 30. Kada bisa beubah. Beda dengan kalender Masehi. Kalender Masehi itu mbahanu 28. Bila kana tahun kabisat Februarinya 29. Mbahanu 30, mbahanu 31. Nah, maka kalender Masehi dengan kalender Hijriyah, amun dihitung umur kita, jumlahnya pasti balain. Misal, ulun misalnya. Ulun lahir tanggal 23 April 1992. Berarti 23 April 2024 ini umur ulun 32. Ini menurut penanggalan Masehi. Itung aja pakai kalender Arab, tatuha to. Mun kalender Masehi 32, mungkin kalender Arab umur ulun 34. Karena pasti tabanyak angkanya. Karena jumlah penanggalannya lebih sedikit daripada Masehi. Paham kah pian? Nah, makanya Abah Guru Sekumpul itu kan ditulis dalam manakib sidin waktu sidin wafat, napa? Ada nang mengatakan umur Abah Guru 63, itu mungkin dihitung pakai Masehi, ya lah, bujur lah. Abah Guru tu kan lahir 1942, ya lah. Sidin lahir zaman Jepang bahari. Pakai kalkulator dulu nah. Kada mahir hitung bini. Mahir hitung laki aja. Abah Guru lahir 1942, wafat 2005. Nah, 63. 63 Abah Guru wafat itu penanggalan Masehi. Nah, makanya Guru Munawar menulis dalam manakib Abah Guru itu, nang karangan Guru Munawar nih. Guru Munawar menulis umur Abah Guru Sekumpul waktu wafat 65. Itu dihitung pakai kalender Hijriyah. Wafatnya menurut penanggalan Masehi 63, menurut penanggalan Hijriyah 65. Paham kah pian? Kada paham kada apa-apa jua pang. Nya kada fardu ain jua nang itu. Jaka cara babasuh bakamih kada mangarti camuh am. Pacang kada langis tarus hari-hari babasuh bakamih. Nah, itu. Jadi ini perhitungan, perbedaan antara kalender Masehi dengan Hijriah. Jadi mun urang batakun, menurut perhitungan Hijriah, Isra Mi'raj terjadi sudah berapa tahun? Jawabannya 1446 tahun yang lalu. Nah, di dalam perjalanan ini riwayatnya macam-macam. Hari ini kita mengambil salah satu riwayat yang ditulis di dalam kitab Rahiqul Makhtum. Al-Imam Ibnul Qayyim, beliau pernah berkata, "Usriya bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi jasadihi ala sahih." Diisrakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dengan awak sidin, ala sahih, menurut pendapat yang sahih. Kenapa dikatakan beliau ala sahih? Karena ada nang berpendapat Nabi itu Isra Mi'raj pakai roh haja. Awak kada umpat jar. Awaknya di Makkah, rohnya haja jar nang naik ke atas langit. Ada nang berpendapat kaya itu. Tapi pendapat ini mardud, ditolak. Kenapa ditolak? Karena mereka menyandarkan pendapat ini kepada Siti Aisyah. Sedangkan Siti Aisyah saat Nabi Isra Mi'raj belum bersama Nabi Muhammad. Maka pendapatnya tidak bisa diterima. Sah-sah aja berbeda pendapat toh. Boleh ai. Yang penting berani mengatakan mana dalilnya. Silahkan berbeda pendapat. Aku guru ai kada bakunut subuh. Aku umpat bakunut, silahkan. Pian umpat dalil nang mana? Jangan nyalahkan urang. Kita tuh harus bisa menyikapi perbedaan dengan lapang dada. Tuan guru si A dengan tuan guru si B mungkin berbeda. Metode dakwah pun kada sama. Jangan pian memaksakan kehendak guru si A harus disamakan dengan guru si B. Kada rami mun sama barataan. Guru Mahmud ya kaya ini nih pang gaya sidin sudah. Bila mangaji handak mahantam urang. Kaya itu pang sidin. Pina handak mahantam urang. Ulun gair lah pina bincul dahi tadi di higa. Ya ini gaya Guru Mahmud. Masa iya pian artinya memaksa Guru Mahmud mengikuti gayanya Muammar? Jangan dong. Muammar tuh gaya-gaya serius. Awaknya santai. Guru Mahmud kada kawa kaya itu. Ajal sudah. Awak sidin nang kaya ini. Kada kapan, kada diapa-apai. Ya lah, gara. Apa? Nah, maka menyikapi perbedaan tuh harus dengan lapang dada. Ulun, ya kaya ini pang ulun sudah. Kada kawa pian mamaksa ulun sama dengan guru fulan. Ulun dipaksa sama dengan Habib fulan. Ulun nih kaya ini pang dah pambawaan mulai dalam parut. Kada kawa diapa-apai. Nah, menyikapi perbedaan pendapat harus dengan lapang dada. Metode dakwahnya Sunan Kalijaga berbeda dengan metode dakwah Sunan Ampel, berbeda dengan metode dakwah Sunan Kudus. Kada kawa pang disamakan. Sunan Kalijaga lebih mengambil pakaian ala-ala Jawa, ala-ala wong Jawa, wong deso. Beliau lebih memilih itu. Kenapa? Alasan sidin, supaya aku lebih nyaman mendekati mereka. Sedangkan sunan-sunan nang lain baimamah gonol-gonol, bajubah, bagamis macam-macam, beselendang, tasbih di tangan, betongkat. Itu sunan-sunan yang lain. Eh, tiba-tiba Sunan Kalijaga pakaiannya pakai tapih, baju koko, pakai belangkon. Apakah pian harus memaksa Sunan Kalijaga harus sama dengan Sunan Ampel pakaiannya? Kada boleh nang kaitu. Selama tujuannya kada pacang salah, tujuannya baik haja, jangan dipermasalahkan. Sunan Ampel memakai seperti itu karena ada alasan tersendiri. Sunan Kalijaga memakai pakaiannya seperti itu dengan alasan supaya lebih nyaman mendekati orang-orang desa yang saat itu kada tapi wani mamaraki orang bagamis. Modelnya orang asa gair, parak nang bulang ganal-ganal tu asa gair. Bahari, lalu Sunan Kalijaga ni maulah supaya masyarakat ini nyaman baparak, diulahlah pakaian yang gaya-gaya mirip mereka supaya lebih menyentuh hati mereka. Paham lah pian? Itu metode dakwah. Sampai Sunan Kalijaga memberanikan diri berdakwahnya memakai wayang kulit. Diadakan pertunjukan wayang, bila orang handak masuk kada perlu bayar pakai duit. Bayarnya pakai apa? Dua kali musodo. Cukup membaca dua kalimat syahadat. Bila imbah basyahadat, gratis nonton wayang. Han. Itu orang bahari bila mendangar bawayang tu gatal batis handak nonton. Karena orang paham dengan alur ceritanya. Mun kita wayahini andaki orang bawayang, kada payu. Kita kada paham. Coba andaki karaoke, pendahuluannya di muka panggung. Mudahan tersinggung. Di sini kada ada. Jauh, jauh, sono, jauh. Di sini kada ada. Ada, ada, ada. Ada nang di bawah panggung bedahulu. Aku ja handak malihati salawar dalamnya artis. Han bungolnya. Apa gunanya maitihi salawar dalam artis? Kada ada gunanya. Kada ada gunanya. Apa untungnya? Pian handak maitihi salawar dalam, nukar di pasar banyaknya. Banyaknya di toko tuh habang, hijau, ungu, hirang, putih, macam-macam. Pian biasalah lalakian tulak ka orang bajualan baju-baju dalam, biasalah. Bajualan kutang, bajualan cawat. Bisalah pian lalakian batutukar situ? Kada bisa lah. Ya, ma, harus dibiasakan lalakian ai. Mun ulun tabiasa ka situ sudah. Mbah ai. Sampai nah artinya nomor kutang bini gin hafal. Kan kaya itu orang. Eh, orang bujur-bujur cinta tuh kaya itu loh. Orang bujur-bujur cinta itu mengetahui dengan orang yang dicintainya dari A sampai Z. Pian cinta wan Nabi Muhammad, digali bujur-bujur sejarah Nabi Muhammad. Kaya itu, jangan cinta-cinta haja wan Nabi Muhammad, jangan kada tahu. Siapa jua urang abahnya Nabi? Tahu am ja. Cinta lah kaya itu. Orang cinta tuh mempelajari bujur-bujur. Kita cinta wan bini kita, mulai A sampai Z paham. Jangan artinya karudungnya, nomor kutangnya tahu. Kan kaya itu. Ya Allah. Koler ha aku nyambat nomor kutang bini. Kena padahal orang talalu vulgar pulang. Ungah banar guru ni jar. Kadada ungah, biniku jua. Jaka nyambat bini urang, maka luput. Ya lah, nya ukuran kutang tu paling halus 32 asanya. Itu paling halus. Eh, takuni binian kada percaya. Itu paling halus. Bujur kada, Bo? Bo, bujur kada? Nah. Itu paling halus, Bu ai, 32 tu ujar. Inya kena pulang ada serinya, ada A, ada B. Nang mana A tahalus, kena B taganal. Itu lalakian ai. Eh, kada tahu di kutang buhan pian nih. Tahu macul kutang haja, nomornya kada tahu. Kan layau caramah ini. Hari hujan nih, Bang, jadi pina mauk. Sudah, kembali ke pembahasan. Nah, iya pulang. Berarti tarusakan kisah kutang ai maujang. Ini buhan mana live streaming nih? Ha. Ngarannya apa? MRE. Lain. Al-Fatah. Oh iya. Jangan dijuduli kutang lah, awas ikam tampar banar ya. Timbul kena judulinya kutang aja judulnya. Kam kutampar tuh pang bila ketahuan ku manjuduli kutang kena. Timbul tulisnya judulnya di YouTube kutang bini guru Yanor. Nah, camoh ham. Katulahan ikam lawan aku. Wali kita. Doakan hujan taduh. Hujan oke aja. Ya Allah ya Rasulullah. Jadi Nabi Isra Mi'raj dengan awak sidin. Nah, itulah fungsi kenapa ayat nang dibaca Guru Mahmud tadi, subhanalladzi asra bi'abdihi. Disambat kalimat bi'abdihi, ada abdun. Abdun itu ujar dalam tafsir Sawi, bijismihi wa ruhihi. Nabi itu Isra Mi'raj dengan awak, dengan roh, bujur-bujur saikungan. Nah, jadi kita jangan ragu-ragu lagi bahwa Nabi Isra Mi'raj saikungan, awak sidin iya, roh sidin iya jua. Usriya bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bijasadihi ala sahih minal masjidil harami ila baitil maqdisi. Diberangkatkan baginda Nabi dari Masjidil Haram Mekah menuju Baitul Maqdis di Palestin, Masjidil Aqsa. Sebutan lainnya Baitul Maqdis, tempat atau rumah yang suci. Dua tempat ini adalah termasuk dari tiga masjid yang disuruh Nabi kita beuyuh-uyuh mendatanginya. Sampai Nabi menyebut, "La tashuddur rihal illa fi salasati masajid." Ikam kada usah beuyuh-uyuh mengadakan perjalanan kecuali menuju tiga masjid ini. Yang disebut oleh Nabi Masjidil Haram, Masjidku, dan Masjidil Aqsa. Nah, ada di Palestin. Ke Masjidil Haram nyaman haja. Biar handak saban hari, duitnya ada. Diam di Makkah sana, nyaman ai jua. Handak saban bulan, kawa. Ke Masjid Nabawi, kaitu jua. Nyaman aja, insya Allah nyaman. Semoga yang belum pernah lakas tatulak ka sana. Ada haja jalannya pian, mun dasar dipanggil Allah, ada haja jalannya. Rancak banar ulun maulang-ulangi, menurut akal kada mungkin sidin tulak haji, tapi Allah berkehendak lain. Tahun itu jua sidin naik haji. Gawian sidin cuma bajualan sayur di pasar. Sahari bahujung 1.000 2.000 nang dipalar, paling 20.000 banyaknya. Akhirnya sidin ditakdirkan tahun itu jua naik haji. Dimapa jalannya? Sidin dikawini oleh Pak Haji. Acil bajualan sayur ini dikawini oleh Pak Haji. Pas Pak Haji mangawini, jar Pak Haji, Pak Haji ini mati bini, guru ai, mati bini. Mati bini Pak Haji ini. Lalu mancari bini baasa. Sakalinya kepincut cintanya acil sayur. Nah, lalu sidin baucapi lawan acil sayur imbah nikah, "Sebagai hadiah perkawinan kita, pian ulun bawa tulak haji tahun ini jua." Uma, sidin takajut-kajut sidin. Hah, asa kada percaya, nah, manapak pipi, laku tamimpi. Kada mungkin lo menurut akal. Sehari 20.000 kehujungan kawa tulak haji nang baratus juta. Kada mungkin. Tapi namanya Allah memanggil, mudah tulak ka sana. Nah, kaitu. Nyaman aja ka Makkah Madinah, insya Allah nyaman aja. Nang ngalih ni ka Palestina. Ni nang ngalih. Ulun ni handak banar ka Masjidil Aqsa tu pian. Handak bujur marasai ziarah ka Masjidil Aqsa. Umpat sembahyang di situ. Cuma ini ngalih bangat. Busiah baya sampai dem kana bom Israel. Timbul habarnya, Guru Yanor mati kana bom Israel. Oma. Pasti di balik habar itu ada yang menangis dan ada yang tertawa. Yang menangis ya orang-orang nang sayang lawan ulun. Utamanya kan ayang ulun yang sedang menyaksikan live streaming. Wah, ayang ulun tuh pian memantau tarus pian, kada kisah. Selalu dipantau ulun nih. Han, kaitu pang. Nah, itu ayang ulun satu-satunya. Lain guru ai, ada salah satu, satu-satunya. Karena ulun ni tipe-tipe lelaki yang setia loh. Ulun ni, ya kada, Bo? Ulun ni setia kada, Bo? Ulun ni muha setia kada, Bo? Bo, ulun ni muha setia kada? Nasib. Jadi ulun ni muha napa? Muha napa, Bo? Muha napa? Ha. Dua dinyambat. Kada, Mbo ai, dasar nasib ulun kaka itu sudah kaya apa. Kawa ai. Takdir. Apanya? Apa? Siapa ai? Kada, tadi napanya tadi, nak? Belum siapa satu? Satu aja. Eh, satu aja jarnya nih. Inya aja tahu pada ulun babini satu aja. Sambat ja dua leh. Tadi dua aja baubah jadi satu pulang. Kasal lah kok. Ada dasar satu, boy, satu aja bisa bini. Satu aja. Tapi satu tuh limited edition. Itu nah kita cari itu kaning asli, bulu mata lantik asli, hidung mancung asli, bibir merah merona asli. Nah, jangan mencari nang merah merana luput. Merah merona itu nang dicari. Ada ai nang handak cuma palsu barataan. Ulun koler kaning palsu. Kaning palsu ni kana hujan ya lilih. Bulu mata palsu, hidung pakai filler. Nah, ini nah, mancung ai, cuman diandaki filler, karas. Japai ja hidungnya tuh, karas. Inya basumpal plastik sini. Kada nyaman pian nang palsu tuh, kada nyaman. Ulun cari nang asli. Limited edition. Tatawa acil nih di belakang, heh. Ya Allah, acil, acil. Istighfar, cil ai. Kada paguruan ditawakan. Inggih, kada apa aja lah. Bawa himung aja hidup nih. Selalulah senyum menghias di wajah, seakan dunia bukan tempat masalah. Kiu, kiu. Cukurukuk. Empuk jeru. Kanakan ni apa kah? Dangar kiu, kiu tatawaan. Taduh dah hujan. Ampih dah kisah kutang. Mana tadi kisahnya? Dari Masjidil Haram ke Baitul Maqdis, Palestin. Dua masjid yang sangat mulia. Perjalanan Nabi dari tempat mulia menuju tempat mulia. Ini pelajaran gasan kita. Kita berangkat dari rumah. Rumah tempat mulia kada? Tempat mulia. Kemudian menuju tempat mulia. Di sini tempat mulia kada? Tempat mulia, karena tempat ini diisi dengan acara-acara yang mendatangkan rahmat. Ada pembacaan Al-Quran, ada pembacaan salawat dan lain-lain. Humapnya, heh, kipas angin hidupi pang. Kada mau hidup lagi kah? Humapnya, heh, ya Allah. Kada mau lagi kah, Pak? Dimatii kah? Oh, cucukannya basah kah? Hati-hatilah ada tasantrom. Mati bujang ikam. Nah, ya dintu. Iya, inggih, anu, angkat ke atas sikit supaya kada kana kapala sidin. Ya, maka deres, heh. Aku ja uas nih, uas Banjar. Hidupi buhannya kipas angin nang bauap nang kaya ini, takipai aku ja uas. Ja ulun sasuai haja wan awak pian. Uas, uas. Nasib haja pang. Ya Allah. Napa lagi riwayatnya nah? Minal Masjidil Harami ila Baitil Maqdisi rakiban alal buraq. Hal keadaannya Nabi batunggangan buraq. Kendaraan Nabi disediakan kendaraan yang hebat, nang bagus, nang eksklusif bahasanya leh, nang mahal. Buraq. Buraq ini kendaraan berbentuk binatang yang lebih besar daripada keledai, lebih kecil daripada bagol. Ini nang membawa Nabi, ini nang ditunggang oleh Nabi. Buraq ini lebih capat daripada pesawat sekalipun. Kalau inya sakali mengepakkan sayap sejauh mata memandang. Laju banget buraq tuh. Seandainya buraq diturunkan Allah ke dunia ini, diunjuk gasan ulun lawan Guru Mahmud, nyaman banar bulan Rajab nih pian. Mbah babuat di buraq ada sampai di sana. Kada lapah, bamobil masih lambat. Guru Mahmud pakai Xpander, ulun pakai Reborn, masih lambat. Masih lambat. Coba pakai buraq, set, langsung ada di sini. Han, jaga. Kada usah gin buraq, ulun jaka ada orang bajual sapida Sipa, nukar. Sapida Sipa di Antv nang bisa tarabang itu. Sipa, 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 Sipa. Nya kan sapidanya bisa tarabang. Ulun jakanya ada, hakun nukar ngintu pada nukar sapida baces. Biar sapida tinjak bila, tapi bisa tarabang, laju. Maka bisa manimbak ha pulang. Titimbakannya hintalu mata sapi. Han, Sipa, haratnya bisi sapida. Maka Sipa ni kada mau kalah bakalahi. Hingga manang, ladusing maka kalah tarus. Ladusing babanyu sisingot wara maanting. Bakalahi kalah haja, Sipa kada suah kalah. Han, liwar. Tapi kita katuju halih malihat ngintu, dikaramputinya, ya percaya haja. Nah, kita jangan sampailah hati kita nih, otak kita hibak lawan masalah nang kakaitu. Nya ada orang wayahini lawan karamat kada percaya. Jurang ikam percaya lah Guru Sakumpul tu bakaramat? Kada jar. Kada percaya jar. Jurang Sipa tarabang di Antv, percaya ai aku jar. Bungul nih sia nang kaini. Lawan Doraemon nya percaya. Doraemon tu kan sakti, bisi kantong ajaib. Jar Nobita, "Doraemon, aku mau makan es dong." Langsung calokakan. "Es di kulkas," jar Doraemon. Cuk, calok, langsung kaluar es. Han Doraemon, dapat dikabulkan dengan kantong ajaib. Sama pada pecinta Doraemon. Aku ingin terbang di angkasa. Hei, baling-baling bambu, jar Doraemon. Doraemon bisa jua tarabang, baling-baling bambu di kapala, nyamannya. Biar kada baisi sapida Sipa, asal bisi baling-baling bambu Doraemon. Nyaman jua tulak caramah. Tapi jaka mahayal. Dada, nang kaitu kadada. Dada. Nah, kita percaya mukjizat ada pada Nabi dan Rasul. Kita percaya karomat ada pada orang wali seperti Abah Guru Sakumpul. Banyak karomat sidin. Banyak banar. Karomat sidin tu macam-macam. Pian kawalah menggerakkan hati manusia nang hadir 3 jutaan labih tu, kawalah? Diprediksi oleh kepolisian pada saat itu, dihitung dari para pengguna ponsel yang ikut haul itu sudah 3 jutaan lebih orangnya. Itu nang pakai HP. Balum nang tuha-tuha nang kada ba-HP, balum. Nang kada tahu di HP. Ya nang 10 kali cari mobil tu kada dapat. Ba-HP kada. Baisi nang tanda pengenal kada, plat mobil kada ingat. Nasib haja pang kai wan nini ni baduaan bajalan tarus sidin sampai ka Al Karomah situ, mulai di Sakumpul berapa kilo dah bajalan, kada anu lagi sidin, kada ingat lagi napa-napa. Minik ja sidin kunihan nusia kababanyakan. Nah, coba pian pikirakan, orangnya dada lagi, tapi kawa menggerakkan hati manusia seperti itu. Lagi sidin hidup, majelis sidin mungkin cuma puluhan ribu nang menghadiri. Lagi sidin hidup. Tapi pas haul sidin, kok ternyata jutaan manusia bisa berhadir. Bukan berarti imbah sidinnya wafat, para pecintanya hilang. Kada. Justru para pecintanya makin tambah banyak, makin tambah banyak. Karomat itu. Siapa nang menggerakkan hati manusia hakun datang kaya itu? Diundang kada, diumumakan kada. Ada lah orang maumumakan, "Malam Senin ni kita bahaul," ada lah? Dada. Jemaah banar ai. Ngaran artinya kebiasaan. Malam Senin di parak-parak awal Rajab. Karena itu nang malam Senin pertama, ya itu ai diperkirakan orang. Maulah posko, dada ai disuruh-suruh. Bainisiatif sorangan ai. Loko kena jamaah parlu handak makan, handak minum, handak istirahat. Han, coba jaka haulan ulun kira-kira. Ulun nih nang mati. Kira-kira hakun lah buhan pian di Palingkau nih baulah posko? Kada mungkin, soalnya haulnya jauh di Kalua. Lain jalur. Mungkin ka buhan Palingkau maulah posko di Tugu di Kapuas situ. Jar urang handak ka mana? Handak ka haulan Guru Yanor jar di Kalua. Mungkin lah kaya itu? Kada mungkin. Karena sidin wali, ulun lali. Sidin bakaramat, ulun bakarami. Kan kaya itu. Han, sidin banyak bini. Han. Abah Guru tu kan orangnya komplit, seorang ulama Allah komplitkan, suaranya merdu, wajahnya tampan. Suara merdu tu sudah satu kenikmatan loh. Kadada orang bajual suara. Kawalah pian nukar suara? Nukar suara kawalah? Nukar suara kawalah? Nukar suara kawalah? Mudahan tersinggung. Nukar suara kawalah? Suara tu bawaan mulai dalam parut. Mulai dalam parut suara tu bawaan. Nanti Guru Mahmud nih. Nih kaya apa haja sidin pilek hidung tatap ai harat. Dasar bawaan mulai dalam parut. Coba mun ulun mangancang kaya sidin, mangaok hujungnya. Baya handak mangancang, ngok ja kaya itu hujungnya. Tapi Guru Mahmud, masya Allah suara sidin. Sautuka ya ustadzi jamil jiddan. Zain, sah, sah. Masya Allah. Nah, asli, nih suara asli, kaya Abah Guru tuh, asli suara sidin. Bila mau sidin basuara, tinggalam am nang lain. Asli bawaan mulai dalam parut. Nikmat itu. Mun dasar suara nang kada harat, paksaakan ha, biar efek alisnya tu sudah 150, tatap kada baik. Maka sudah nah, bila sakali manyambat a, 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 biar kaya itu ehonya, tatap kada baik. Dasar suara kaya kumbang dalam butul. Kada kawa ai. Ada kalo urang nang maayun-ayun adzan nang hayya 'alas shalah. Justru ayunannya tuh kaya kumbang tarang. Jar buhannya naning manyangat dahi ngini. Model kaya bunyi kumbang, ngong, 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 model kaya itu. Ada ayunannya kaya itu, dasar ajal suaranya kaya itu sudah. Nah, makanya nang suara-suara nang artinya, ampun maaf, bukan menghina, suara yang kurang bagus, mun kawa baundur-undur aja. Suruh nang bagus aja tampil. Nang manyair, nang adzan, nang jadi imam, nah artinya nang nyaman suaranya didangar. Kecuali kalau tiada rotan akar pun jadi, nang haratnya da ada lagi, paksa ai. Nang seadanya, jar urang Kalua bakakatulan. Katul, ingatakan barisnya fathah. Katul. Jangan dibaca kasrah. Kitul. Bakakatulan jar urang Kalua. Urang Kalua nyambat gitu. Ni napa guru ai jar, anu ubaknya nang ini jar, ubak. Urang Kalua nyambat ubak. Kalau tiada rotan akar pun jadi, ubak gin jadi jar urang. Ya bahasanya bakakatulan seadanya. Jangan salah sambat tadi. Ni kena handak menuruti ujar urang Kalua aja, bakikitulan ja. Nah, camuh am. Salah bawa habar ngarannya. Jar urang bakakatulan dinto. Bahaya jua lah salah baris ni, bahaya. Nang kaya urang Jakarta tuh manakuni tuan guru, "Guru," jar, "ampun maaf ya, jobnya guru berapa sih sekali tampil?" jar. "Sekian-sekian berapa, Guru?" jar. Jadi jar ulun menjawab, "Maaf, ulun kada bisa basasakian nang kaya itu," jar ulun. An, apa pina malanji hari ini? La ilaha illallah. Ampuni ya Allah dosa kami nih, banyak banar badosa. Bah, jar Guru Yanor ni lanjinya, nah manyambat gin kurang labih ya lanjinya. Kisah manyambati lanji. Nah, mana kisahnya tadi? Jadi Nabi rakiban alal buraq, batunggangan buraq. Masya Allah, kembali ke situ tadi. Jadi itu kisah Abah Guru tadi, Masya Allah lah, komplit, karomat tuh kita wajib percaya, kita percaya itu. Kembali ke Isra Mi'raj. Nabi batunggangan buraq. Imbah itu Nabi ma'a Jibril wa ghairih, beserta malaikat Jibril dan yang lainnya nang maumpati perjalanan Nabi, ada Jibril, ada Mikail, ada Israfil, ada Ismail, ada malaikat Ismail, ada. Ada, cuma tuh kada tamasuk malaikat 10, Ismail namanya. Buka aja dalam Dardir, ada tuh Ismail ngarannya. Ini mengikuti perjalanan Nabi. Malaikat nang lain pun ada maumpati, cuma kapalaannya Jibril. Lalu kemudian Buraq itu berjalan. Fanazala hunaka, kemudian turunlah Nabi di sana. Maksudnya di Baitul Maqdis. Wa shalla bil anbiya'i imaman. Lalu kemudian Nabi itu sembahyang dengan para nabi semuanya, hal keadaannya Nabi nang jadi imam. Jibril adzan, terus qomat, maka Jibril memegang tangan Nabi, dimajuakan ka paimaman. Di sini pelajarannya, satu, Nabi mengajarkan sumbahyang bajamaahan. Jangan koler bajamaah. Ni masigitnya haja harat, urangnya nyanyuk. Lagi masigit buruk, banyak urangnya. Pas masigit direhab, dirakai, 2 tahun hanyar tuntung, mahir kada kamasigitan. Pas masigit jadi, kulernya kada hilang. Nah, makanya lagi masigit bahari urangnya banyak, pas masigit hanyar urangnya kadadaan lagi. Tapi Nabi sudah memberi isyarat, di akhir zaman masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda. Masjidnya memang megah mewah, tapi urangnya lari dari petunjuk Allah. Naudzubillah. Mudahan cangkal bajamaah. Nabi mengajarkan bajamaah, dan di situ pun Nabi mengajarkan apa? Orang jadi imam kada asal-asalan. Oh, Nabi Adam ada loh di situ. Nabi Ibrahim ada. Nabi Musa ada. Nabi Isa ada. Tapi kok yang disuruh Nabi Muhammad jadi imam? Kenapa? Karena orang jadi imam ada pemilihan, ada persyaratan. Beda dengan jadi makmum, siapapun boleh. Yang handak jadi pemimpin, syaratnya harus lengkap. Siapa nang berhak jadi imam? Afqah, paling alim, mangarti cara memimpin. Mun kada mangarti, kena bingung. Timbul ada orang managur, "Subhanallah, subhanallah," jar sidin jua nuruti. Orang managur subhanallah, awak salah jar urang. Ada nang batapak tangan, misalnya nang kaya bibinian jamaah, plak, misalnya napak tangan. Dangar sidin, napa aja pina kalipakan, batal sumbahyang. Makanya paham cara memimpin. Mun dasar kada ingat bakunut, tarusakan ai sujud. Jangan babulik. Ini sudah awak labih pada posisi rukuk atau masuk posisi rukuk, babulik, kada boleh, tarusakan sujud. Kaya itu orang jadi imam, makanya afqah, alim. Dipilih nang jadi imam aqra, paling fasih bacaan. Nah, kaya Guru Mahmud nih, masya Allah, nyaman jadi imam. Nah, mun Guru Mahmud ada, ulun ada, Guru Mahmud jadi imam. Jangan nyuruh ulun, malaran nah, ulun santai di belakang. Guru Mahmud rukuk umpat, rukuk apa susahnya ya lah. Karena sidin aqra. Dipilih lagi napa? Aura, nang paling wara, nang berhati-hati daripada pekerjaan haram, nang berjaga-jaga, nang tadahulu masuk Islam. Terus banyak persyaratannya. Mun sama level imam tu sama, ada lagi di ujung-ujung persyaratannya. Napa di antaranya? Sampai baju imam dilihati. Imam misalnya bajunya seekong tabarasih, seekong kada. Nang barasih ni nang maju, nang batahi lambuan ka pinggir. Itu. Atau bajunya sama pada barasih, tapi seekong baju hirang, seekong baju putih. Nang baju putih maju. Kaya itu sampai ke situ loh. Suaranya seekong harat, nah seekong kada, nang harat maju. Bahkan napa, parak paampihannya tu napa? Muha imam nang tabungas nang mana? Sampai ke situ dipilih loh. Imam ni badua sama barataan. Pilih nang badua ni, mana nang tabungas muhanya. Itu nang jadi imam. Ada lagi tambahannya apa? Nang terpilih mun misalnya sama pada bungas muha imamnya, pilih nang mana bini imam nang tabungas. Eh, bujuran. Jadi lalakian ai, bini kita tu jadi ukuran jua sakalinya. Han, makanya jangan asal-asalan mencari bini. Penting kita cari bini tu bungas jua, tapi bungas yang disertai dengan agama. Kayak itu, berhias perlu, cantik pun perlu untuk gairah cinta. Akhlak mulia hiasan yang utama. Jar Rhoma Irama toh. Berhias perlu, cantik perlu, tapi akhlak nang paling utama. Biar bungas, akhlak kada sampuraka, kada bagus jua. Tapi mun kawa bungas dibalut dengan ilmu agama. Han, penting lalakian ai cari bini bungas. Jadi aturan jua, kena aturan hukum masuk itu. Mun kita jadi imam, oh jar urang bini guru si anu tu bungas, sidin aja nah jadi imam, bininya tabungas. Nah, kan kayak itu. Tapi ngarannya bungas tu, Pak ai, tergantung pandangan mata masing-masing. Ujar Guru Mahmud bungas, belum tentu bungas ujar ulun. Jar ulun bungas, jar Guru Mahmud belum tentu. Karena selera Guru Mahmud dan ulun berbeda. Kada sama liur kami. Mungkin katujuan Guru Mahmud ni nang kaya apa misalnya. Tapi ulun yakin kadada wanita nang paling bungas di mata sidin kecuali bini sidin. Oh, ulun yakin pang. Tetawa sidin. Bujuran guru ai. Kan sama ulun kaya itu jua, kadada binian nang paling bungas menurut mata ulun kecuali bini ulun. Nah, kaya itu pang. Bini ulun pang nang limited edition tadi. Ya bujuran, nah, pian nih. Ampun. Napanya? Nah, handak manggagamati pulang. Pokoknya bujur, kena sasakali ulun bawa ka Palingkau bini ulun kena. Pina tegang barataan, bujuran ini. Serius loh, ini pandir tuha nah. Lain pandir kakanak ini. Bujuran. Kena bila ada undangan dudi-dudi kena habis bulan puasa kah atau pas haul Datu Kalampayan kena misalnya Haji Ipin ai. Aruhan pulang. Haul Datu Kalampayan kena, mana hajinya mana? Nggih, nah kada melihat lagi ulun pada di higa. Kena aruhan pulang imbah hari raya kena haul Datu Kalampayan. Kena hiau Guru Mahmud kena kan ni Al-Banjari ni kada gagampangan. Nah, anak kamanakan Abuya Syarwani Zuhri. Kada gagampangan ni mamarina sidin Abuya Syarwani nang di Balikpapan toh. Bisi pondok pesantren namanya Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, kilometer 19,5 Balikpapan. Di situ bahari guru ai mantan ulun sekolah. Bujuran ini Al-Banjari kada gagampangan. Abuya Syarwani itu sampai ada nang mengatakan loh, di Kalimantan ini, produk Kalimantan ada tiga Syarwani nang hebat. Satu, Syarwani bin Abdan Al-Banjari summal Banjili, guru Bangil. Banjil tu Bangil, bahasa Arabnya Banjil, orang menulis. Arab tu bisa nyambat Bangil. Banjil, Banjil ja Arab. Bangil tu Banjil ja Arab. Tatap ai, ilatnya karas. Nah, Guru Bangil, satu, Syarwani ngaran sidin. Dua jar sidin, Syarwani nang harat, Syarwani Zuhri. Mamarina sidin, mamarina anu ading guru lah, ading abah pian. Nah, adingnya abah Guru Mahmud nih, Abuya Syarwani Zuhri. Itu murid oleh Guru Bangil. Guru Bangil paguruannya Guru Syarwani, gurunya ngaran Syarwani, murid ngaran Syarwani. Nang katiga di Banjar ni Syarwani nang harat, Syarwani Kastan. Ya, nang di keraton tu makam sidin di luar daripada kuburan abahnya Guru Sakumpul, Syekh Abdul Ghani. Di luar tu ada nang bakandang Syekh Syarwani Kastan. Nah, jakanya abah ulun tu urang alim, abah ulun tu urang hebat, mungkin ampat di Kalsel ni nang Syarwani taharat. Nang kaampat Syarwani abahnya Yanor. Karena abah ulun tu Syarwani ngaran. Jadi Muhammad Yanor bin Syarwani bin Suriansyah bin Abdu Manap. Nah, tu datu ulun Abdu Manap. Ke atasnya bin Kusai bin Luai bin Galib bin Pihir, ulun kada tahu lagi. Inggan Abdu Manap ja ulun tahu. Nah, dintu. Pun. Nah, haulan Abuya Syarwani Zuhri, mun pian handak tulak ka Balikpapan tanggal 4 Februari. 4 Februari kalau handak ke situ, kena nyaman Guru Mahmud nyurungi anu Syahi Aden. Oh, karena itu Guru Ahyat tuh siapa dangsanak pian, Guru? Adingnya Guru Mahmud nih ada namanya Guru Ahyat. Itu harat maulah Syahi Aden. Syahi lah, jangan salah dengar, ini tahi, jangan apa aja. Besurungi tahi, talinga sorang bangang. Syahi, syahi itu teh, teh Aden, nyaman Guru Ahyat maracikakan. Nah, kalau pian handak marasai tulak ke Ponpes Al Banjari di Balikpapan situ, nah, tulak aja kena tanggal 4 Februari. Undangan umum, siapa handak tulak, silahakan. Bila handak bemalam, cari sorang hotel. Jangan bemalam wadah Guru Mahmud, mengalihi sidin. Kena minik sidin, aku aja sidin dak kawa baragap dua laki bini. Gara-gara buhan Palingkau pang datangan manyarang. Dinto. Nah, mana layaunya nih ya? Jauh banar kisah layaunya dah. Sedikit ge. Mana tadi ya? Mana tadi ya? Wah, bini bungas tadi. Kisah bini bungas. Nah, jadi kan selera Guru Mahmud berbeda lawan selera ulun. Jadi kada kawa dipaksa. Nah, jadi Nabi nang jadi imam di situ. Alhamdulillah Nabi mencontohkan itu. Lalu di dalam itu Nabi mencontohkan ada Nabi mengikat buraq di sebuah batu. Mbah ni ampihan lah, mbah ni ampihan. Nggih, supaya pian kada minik. Mbah ni ampihan. Informasinya kayak itu aja. Makanan siapakan. Mbah ni ampihan. Nabi manali'i buraq di batu. Padahal buraq itu kada ditali'i, kada pacang bukah. Tapi Nabi mengajarkan kepada kita supaya seimbang antara syariat dengan hakikat. Mun handak buraq itu kada bajalan, tali'i. Syariat itu tak, hakikatnya Allah jua nang maulah buraq tu baranai. Nah, amunnya pian handak masuk sorga, gawi syariatnya. Apa nang dikatujui Allah, itu jalan pian ka sorga. Kada mau pang artinya badoa, "Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah," gawian pian hari-hari nguncang dadu, gawian pian hari-hari manjablay. Kada mau pang, karena itu jalan ka naraka. Jangan manjablay, jangan, jangan, kasian, jangan. Pian handak baanak bibinian eh, kawin. Handak baanak bujur nih, daripada awak pian, kawin. Jangan pian mengharap kaya Siti Maryam. Aku guru aja kada perlu balaki, Maryam tu pang, itu Maryam. Si pian siapa? Jangan menyamakan lawan Maryam. Maryam tu baranai di kamar khalwatnya. Kada tahu di dunia ada seorang kujuk-kujuk 20 kali sehari kada kadap ari. Timbul batianan, pasti ada nang mangujak. Ada harapan itu. Han, itu tak. Pian bila handak kana arisan, umpat. Ni badoa pina musti, "Ya Allah, berkat Rasulullah, berkat acara hari ini, mudahan aku kana arisan." Jurang ka umpat kah? Kada aja. Kan bungol kaya itu. Sesuaikan dong antara syariat dengan hakikat. Nah, itu jadi pelajarannya seperti itu. Banyak pelajaran yang bisa kita ambil dari sejarah Isra Mi'raj. Namun itulah yang dapat ulun sampaikan pada kesempatan hari ini. Mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat barokah, bil khusus keluarga besar Haji Ipin, kehidupannya diberkahi, keluarganya diberkahi, semua anak-anaknya jadi anak-anak yang solehin, solehat. Mudah-mudahan kita semua selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad, takumpul dengan para wali, wabil khusus takumpul di kapalnya Abah Guru Sakumpul. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Ulun minta maaf kalau ada kekurangan, ada pina pandiran nang kurang bagus. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian.